Ukraina sıñırlav yolağından yükniñ keçirilmesine yasaqnı lâğu etmege azır, amma işğal etilgen territoriyalarda şirketler ukrain saiplerine qaytarılmalı ve ateş toqtatuv rejimi ğayrıdan amelge keçirilmek kerek. Bu aqta Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ukrain telekanallarına bildirdi. Onıñ fikrine köre, ukrain şirketlerniñ zaptına Donbassnıñ qamaçavı yol berdi. Bundan da ğayrı, Poroşenkonıñ sözlerine köre, Kremlge öz başına ilân etilgen cumhuriyetlerniñ tanılması boyunca areketlerini aqlamağa fırsat bergen eken. Tünevin Milliy havfsızlıq ve mudafaa şurası öz toplaşuvında memleket şarqınıñ işğal etilgen territoriyaları ile naqliyat munasebetiniñ toqtatuvı aqqında qararnı çıqardı. Gumanitar yüklerden ğayrı, vatandaş naqliyatınıñ keçirilmesini de yasaqladı. Це були єдині Ukrain Milliy para birlemi çalışqan, LDNR ve Rusiye Federatsiyası bücetlerine degil, Ukrainağa tam köleminde bergenleriniñ ödenilgen yekâne yerlerden biri olğan edi. İsteseñiz, Ukrainanıñ adaçıqları olğan edi, Ukrainağa bağlanğan lenger olğan edi. Ve tabiy ki, biz olarnı ve tabiy ki, biz olarnı reintegratsiya vaqtında Ukrainanıñ Donbassqa avdeti ve Donbassnıñ Ukrainağa qaytarılması vaqtında qullanacaq edik. Bu Ukrainanıñ qaytarılması içün temel platsdarmı edi.